16. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şey'in ve ileyhi turcaûn. İtminân-ı nefsime medar olacak, zulmeti dağıtacak şu ayetin nurundan 4 şuağı göstermekle, kör nefsime bir basiret vermek için yazılmıştır. 1. şua. Ey nefsi nadan! Diyorsun ki, ehadiyeti zat-ı ilahiye ile külliyeti ef'ali ve vahdeti şahsiyesiyle muinsiz umumiyeti rububiyeti ve ferdaniyetiyle şeriksiz şumulu tasarrufatı ve mekandan münezzehiyetiyle her yerde hazır bulunması ve nihayetsiz ulviyetiyle her şeye yakın olması ve birliğiyle her işi bizzat elinde tutması hakaik-i Kur'aniyedendir. Kur'an ise hakimdir, hakim ise akıl kabul etmeyen şeyleri akla tahmil etmez. Akıl ise zahiri bir münafatı görüyor, aklı teslime sevk edecek bir izah isterim. El cevap: madem öyledir, itminan için istersen biz de Kur'an'ın feyzine istinaden diyoruz. İsmi Nur çok müşkilatımızı halletmiş. İnşallah bunu da halleder. Akla vazıh, kalbe nurani olacak temsil yolunu ihtiyar ile İmam-ı Rabbani radıyallahu anh gibi deriz. Neşebem, neşebperestem men, gulâm-ı şemsem ez şems mi guyem haber. Temsil, icaz-ı Kur'an'ın en parlak bir aynesi olduğundan, biz dahi bir temsil ile şu sırra bakacağız. Şöyle ki, bir tek zat, muhtelif meraya vasıtasıyla külliyet kesbeder. Cüz'i hakiki iken, umumi şuunata malik bir külli hükmüne geçer. Mesela, şems bir cüz'i müşahhas iken, eşya-i şeffafe vasıtasıyla öyle bir külli hükmüne geçer ki, ruh-i zemini timsalleriyle, akisleriyle dolduruyor. Hatta katarat ve parlak zerrat adedince cilveleri bulunuyor. Güneşin harareti ve ziyası ve ziyanın içinde olan 7 renkli elvan-ı seb'ası, her birisi mukabilindeki eşyaya muhit, âm ve şamil oldukları halde, her bir şeffaf şey dahi güneşin timsaliyle beraber harareti, hem ziyayı hem elvan-ı seb'ayı göz bebeğinde saklıyor ve safi kalbini ona bir taht yapıyor. Demek şems, vahidiyet haysiyetiyle ona mukabil umum eşyaya muhit olduğu gibi, ehadiyet cihetiyle her bir şeyde güneş çok vasıfları ile beraber bir nevi cilve-i zatî ile bulunur. Madem temsilden temessül bahsine geçtik, temessülün çok envaından şu meseleye medar olacak 3 nevine işaret ederiz. Birincisi, kesif maddi şeylerin akisleridir. O akisler hem gayırdır, ayn değil, hem mevattır, ölüdür, hüviyeti suriyesinden başka hiçbir hasiyete malik değil. Mesela sen ayneler mahzenine girsen, bir sayit binler sayit olur. Fakat zihayat yalnız sensin, ötekiler ölüdürler. Hayat hassaları onlarda yoktur. İkincisi, maddi nuraninin akisleridir. Şu akis ayn değil, fakat gayır da değil. Mahiyeti tutmuyor, fakat o nuraninin ekser hasiyetlerine maliktir. Onun gibi hay sayılıyor. Mesela şems dünyaya girdi, her bir aynede aksini gösterdi. O akislerin her birinde güneşin hassaları hükmünde olan ziya ve ziyadaki elvan-ı seb'a bulunuyor. Eğer faraza güneş zişuur olsaydı, harareti aynı kudreti, ziyası aynı ilmi, elvan-ı seb'ası sıfat-ı seb'ası olsaydı, o vakit o tek ve yekta bir güneş, bir anda her bir aynede bulunur, her birisini kendine bir arş ve bir çeşit telefon yapabilirdi. Birbirine mani olmazdı, her birimizle aynemiz vasıtasıyla görüşebilirdi. Biz ondan uzak iken, o bize bizden daha yakın olurdu. Üçüncüsü, nurani ruhların aksidir. Şu akis, hem haydır hem ayn'dır. Fakat aynelerin kabiliyeti nispetinde tezahür ettiğinden, o ruhun mahiyeti nefsül emriyesini tamamen tutmuyor. Mesela Hazreti Cebrail aleyhisselam, dıhye suretinde huzur-u nebevide bulunduğu bir anda,
huzuru ilahide haşmetli kanatlarıyla arş-ı azamın önünde secdeye gider. Hem o anda hesapsız yerlerde bulunur. Evamir-i ilahiyeyi tebliğ ederdi. Bir iş bir işe mani olmazdı. İşte şu sırdandır ki, mahiyeti nur ve hüviyeti nuraniye olan Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, dünyada bütün ümmetinin salavatlarını birden işitir ve kıyamette bütün asfiya ile bir anda görüşür. Birbirisine mani olmaz. Hatta evliyadan ziyade nuraniyet kesbeden ve ebdal denilen bir kısmı bir anda birçok yerlerde müşahede ediliyormuş. Aynı zat ayrı ayrı çok işleri görüyormuş. Evet, nasıl cismaniyata cam ve su gibi şeyler ayna olur, öyle de ruhaniyata dahi hava ve esir ve alemi misalin bazı mevcudatı ayna hükmünde ve berk ve hayal süratinde bir vasıtayı seyr-ü seyahat suretine geçerler ve o ruhaniler hayal süratiyle o merayâ-i nazifede, o menazil-i latifede gezerler. Bir anda binler yerlere girerler. Madem güneş gibi aciz ve musahhar mahluklar ve ruhani gibi madde ile mukayyet, nim nurani masnular, nuraniyet sırrıyla bir yerdeyken pek çok yerlerde bulunabilirler. Mukayyet bir cüz'i iken mutlak bir külli hükmünü alırlar. Bir anda cüz'i bir ihtiyar ile pek çok işleri yapabilirler. Acaba maddeden mücerret ve mualla ve tahdidi kayıt ve zulmeti kesafetten münezzeh ve müberra ve şu umum envar ve bütün nuraniyat, onun envar-ı kutsiye-i esmasının bir kesif zilali ve umum vücut ve bütün hayat ve alemi ervah ve alemi misal, nim şeffaf bir ayne-i cemali ve sıfatı muhita ve şuunatı külliye olan bir zat-ı akdesin, irade-i külliye ve kudret-i mutlaka ve ilmi muhitle tecelli sıfatı ve cilve-i ef'ali içindeki teveccüh-ü ehadiyetinden hangi şey saklanabilir, hangi iş ağır gelebilir, hangi şey gizlenebilir, hangi fert uzak kalabilir, hangi şahsiyet külliyet kesbetmeden ona yanaşabilir? Evet, nasıl güneş kayıtsız nuru maddesiz aksi vasıtasıyla sana senin göz bebeğinden daha yakın olduğu halde sen mukayyet olduğun için ondan gayet uzaksın. Ona yanaşmak için çok kayıtlardan tecerrüt etmek, çok merati külliyeden geçmek lazım gelir. Adeta manen yer kadar büyüyüp, kamer kadar yükselip, sonra doğrudan doğruya güneşin mertebe-i asliyesine bir derece yanaşabilir ve perdesiz görüşebilirsin. Öyle de Celil-i Zülcemal, Cemil-i Zülkemal sana gayet yakındır. Sen ondan gayet uzaksın. Kalbin kuvveti, aklın ulviyeti varsa, temsildeki noktaları hakikate tatbike çalış. İkinci şua, ey nefsi bihuş, diyorsun ki, İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekûn. Hem, İn kânet illâ sayhaten vâhideten fe izâhum cemî'un ledeynâ muhdarûn gibi ayetler, vücudu eşya sırf bir emr ile ve def'i olduğunu ve ehsene külle şeyin halakahu hem sun'allâhillezî etkana külle şeyin gibi ayetler, vücudu eşya, ilim içinde azim bir kudretle, hikmet içinde dakik bir sanatla, tedrici olduğunu gösteriyorlar. Veçh-i tevfiki nedir? El cevap, Kur'an'ın feyzine istinaden deriz. Evvela, münafat yoktur. Bir kısım öyledir, İptidadaki icat gibi, bir kısmı böyledir, mislini iade gibi. Saniyen, mevcudatta meşhud olan suhulet ve sürat ve kesret ve büs'at içinde nihayet intizam, gayet ittikan ve hüsnü sanat ve kemâl-i hilkat, şu iki kısım ayetlerin vücudu hakikatlarına katiyen şehadet eder. Öyleyse, şunların hariçte tahakkukları medarı bahs olması lüzumsuzdur. Belki yalnız sırrı hikmeti nedir denilebilir. Öyleyse biz dahi bir kıyas-ı temsili ile şu hikmete işaret ederiz. Mesela nasıl ki terzi gibi bir sanatçı birçok külfetler, meharetlerle musanna bir şeyi icat eder ve ona bir model yapar. Sonra onun emsalini külfetsiz çabuk yapabilir. Hatta bazen öyle bir derece suhulet peyda eder ki güya emreder yapılır ve öyle kuvvetli bir intizam kesbeder,
saat gibi güya bir emrin dokunmasıyla işlenir ve işler. Öyle de Sani Hakim ve Nakkaş-ı Alim şu alem sarayını müştemilatıyla beraber bedi bir surette yaptıktan sonra cüz'i ve külli, cüz ve kül her şeye bir model hükmünde bir nizam-ı kaderi ile bir miktar-ı muayyen vermiştir. İşte bak o Nakkaş-ı Ezeli her bir asrı bir model yaparak mucizat-ı kudretiyle murassa taze bir alemi ona giydiriyor. Her bir seneyi bir mikyas ederek havarik-i rahmetiyle musanna taze bir kainatı o kâmete göre dikiyor, her bir günü bir satır yaparak dekaik-i hikmetiyle müzeyyen, müceddet mevcudatı onda yazıyor. Hem o kadir-i mutlak, her bir asrı, her bir seneyi, her bir günü bir model yaptığı gibi, ruh-i zemini, her bir dağ ve sahrayı, bağ ve bostanı, her bir ağacı birer model yapmıştır. Vakit be vakit, taze taze birer kainatı zeminde kuruyor, birer yeni dünyayı icat ediyor. Birer alemi alıp da diğer muntazam bir alemi getiriyor. Mevsim be mevsim her bağ ve bostanda taze taze mucizat-ı kudretini ve hedayâ-i rahmetini gösterir. Yeni birer kitab-ı hikmet nüma yazıyor. Taze taze birer matbaha-i rahmetini kuruyor. Müceddet bir hulle-i sanat nüma giydiriyor. Her baharda her bir ağaca sündüs misal taze bir çarşaf giydiriyor. Lü'lü misal yeni bir murassaatla süslendiriyor. Yıldız misal rahmet hediyeleriyle ellerini dolduruyor. İşte şu işleri nihayet hüsnü sanat ve kemali intizam ile yapan ve şu birbiri arkasında gelen ve zaman ipine takılan seyyar alemleri nihayet hikmet ve inayet ve kemali kudret ve sanat ile değiştiren zat elbette gayet kadir ve hakimdir. Nihayet derecede basir ve alimdir. Tesadüf onun işine karışamaz. İşte o Zat-ı Zülcelal'dir ki şöyle ferman ediyor. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn ve mâ emrus sâati illâ kelemhil basari ev huve akrab deyip hem kemali kudretini ilan hem kudretine nispeten haşir ve kıyamet gayet sehil ve külfetsiz olduğunu beyan ediyor. Emri tekvinisi kudret ve iradeyi tazammun ettiğini ve bütün eşya evamirine gayet musakhar ve münkad olduklarını ve mübaşeretsiz, mualecesiz halk ettiği için icadındaki suhulet-i mutlakayı ifade için sırf bir emirle işler yaptığını Kur'an-ı Mucizül Beyan ile ferman ediyor. Hasılı kelam, bir kısım ayetler eşyada hususan bidayet-i icadında gayet derecede hüsnü sanatı ve nihayet derecede kemali hikmeti ilan ediyor. Diğer kısmı eşyada hususan tekrar icadında ve iadesinde gayet derecede suhulet ve süratini, nihayet derecede inkiyat ve külfetsizliğini beyan eder. 3. şua, ey haddinden tecavüz etmiş nefsi pür vesvas! Diyorsun ki, biyedihi melekûtu külli şey, mâ min dâbbetin illâ huve âhizun binâsiyetiha ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid gibi ayetler, nihayet derecede kurbiyet-i ilahiyeyi gösteriyor. Ve ileyhi turcaun. Ta'rucul melâiketu ve'r-ruhu ileyhi fî yevmin kâne miqdâruhu 50.000 sene. Ve hadiste varit olan Cenab-ı Hak 70.000 hicap arkasındadır. Ve Miraç gibi hakikatler nihayet derecede budiyetimizi gösteriyor. Şu sırrı gamızı fehme takrib edecek bir izah isterim. El cevap, öyleyse dinle. Evvela, 1. şuağın ahirinde demiştik. Nasıl ki güneş, kayıtsız nuriyle ve maddesiz aksi cihetiyle, sana senin ruhun penceresi ve onun aynesi olan göz bebeğinden daha yakın olduğu halde, sen, mukayyet ve maddede mahpus olduğun için ondan gayet uzaksın. Onun yalnız bir kısım akisleriyle, gölgeleriyle temas edebilirsin ve bir nevi cilveleriyle ve cüz'i tecellileriyle görüşebilirsin ve bir sınıf sıfatları hükmünde olan elvanlarına ve bir taife isimleri hükmünde olan şualarına ve mazharlarına yanaşabilirsin. Eğer güneşin mertebe-i aslisine yanaşmak ve bizzat doğrudan doğruya güneşin zatı ile görüşmek istersen, o vakit pek çok kayıtlardan tecerrüt etmekliğin ve pek çok meratibi külliyetten geçmekliğin lazım gelir. Adeta sen, manen tecerrüt cihetiyle küre-i arz kadar büyüyüp,
hava gibi ruhen imbisat edip ve kamer kadar yükselip, Bedir gibi mukabil geldikten sonra bizzat perdesiz onunla görüşüp, bir derece yanaşmak dava edebilirsin. Öyle de, o celil-i pürkemal, o cemil-i bimisal, o vacibül vücut, o mucidi külli mevcut, o şems-i sermet, o sultan-ı ezel ve ebed, sana senden yakındır, sen ondan nihayetsiz uzaksın. Kuvvetin varsa, temsildeki dekaiki tatbik et. Saniyen, mesela, وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْاَعْلَى, bir padişahın çok isimleri içinde kumandan ismi çok mütedahil dairelerde tezahür eder. Serasker daire-i külliyesinden tut, müşiriyet ve ferikiyet ta 100 ta 10 kadar geniş ve dar, külli ve cüz'i dairelerde de zuhur ve tecellisi vardır. Şimdi bir nefer hizmet-i askeriyesinde 10 makamında tezahür eden cüz'i kumandanlık noktasını merci tutar, kumandan-ı azamına şu cüz'i cilve-i ismiyle temas eder ve münasebettar olur. Eğer asıl ismiyle temas etmek, ona o ünvan ile görüşmek istese, 10 ta serasker mertebe-i külliyesine çıkmak lazım gelir. Demek padişah, o nefere ismiyle, hükmüyle, kanunuyla ve ilmiyle, telefonuyla ve tedbiriyle ve eğer o padişah, Evliya-i Abdaliye'den nurani olsa, bizzat huzuriyle gayet yakındır. Hiçbir şey mani olup, hail olamaz. Halbuki o nefer, gayet uzaktır, binler mertebeler hail, binler hicaplar fasıldır, fakat bazen merhamet eder, hilaf-ı adet, bir neferi huzuruna alır, lütfuna mazhar eder. Öyle de, emri kün feyekûne malik, güneşler ve yıldızlar emirber neferi hükmünde olan Zat-ı Zülcelal, her şeye her şeyden daha ziyade yakın olduğu halde, her şey ondan nihayetsiz uzaktır. Onun huzuru kibriyasına perdesiz girmek istenilse, zulmani ve nurani, yani maddi ve ekvani ve esmai ve sıfati 70 binler hicaptan geçmek, her ismin binler hususi ve külli derecat-ı tecellisinden çıkmak, gayet yüksek tabakat-ı sıfatında mürur edip, ta ismi azamına mazhar olan arş-ı azamına uruc etmek, eğer cezb ve lütuf olmazsa, binler seneler çalışmak ve sülûk etmek lazım gelir. Mesela sen ona Halik ismiyle yanaşmak istersen, senin Halık'ın hususiyetiyle, sonra bütün insanların Halık'ı cihetiyle, sonra bütün zihayatların Halık'ı ünvanıyla, sonra bütün mevcudatın Halık'ı ismiyle münasebettarlık lazım gelir. Yoksa zilde kalırsın, yalnız cüz'i bir cilveyi bulursun. Bir ihtar. Temsildeki padişah, aczi için, kumandanlık isminin meratibinde, müşir ve ferik gibi vasıtalar koymuştur. Fakat, biyedihi melekûtü külli şeyin olan kadir-i mutlak, vasıtalardan müstanidir. Vasıtalar, sırf zahiridirler. Perde-i izzet ve azamettirler. Ubudiyet ve hayret ve acz ve iftikar içinde saltanat-ı rububiyetine dellaldırlar, temaşagerdirler. Mu'ini değiller, şeriki saltanat-ı rububiyet olamazlar. 4. şua. İşte ey tembel nefsim, bir nevi miraç hükmünde olan namazın hakikati, sabık temsilde bir nefer, mahz-ı lütuf olarak huzur-u şahaneye kabulü gibi, mahz-ı rahmet olarak Zat-ı Celil-i Zülcemal ve Mabud-u Cemil-i Zülcelal'in huzuruna kabulündür. Allahu Ekber deyip, manen ve hayalen veya niyeten 2 cihandan geçip, kaydı maddiyattan tecerrüt edip, bir mertebe-i külliye-i ubudiyete veya küllinin bir gölgesine veya bir suretine çıkıp, bir nevi huzura müşerref olup, İyyâke na'budu hitabına herkesin kabiliyeti nispetinde bir mazhariyet-i azimedir. Adeta, harekat-ı salatiyede tekrarla Allahu Ekber demekle, kat-ı meratibe ve terakkiyat-ı maneviyeye ve cüz'iyattan devair-i külliyeye çıkmasına bir işarettir ve marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyasının mücmel bir ünvanıdır. Güya her bir Allahu Ekber, bir basamak-ı miraciyeyi kat'ına işarettir. İşte şu hakikat-ı salattan manen veya niyeten veya tasavvuren veya hayalen bir gölgesine, bir şuağına mazhariyet dahi büyük bir saadettir. İşte haçta pek kesretli Allahu Ekber denilmesi şu sırdandır. Çünkü hac-ı şerif bil asale herkes için bir mertebe-i külliyede bir ubudiyettir.
nasıl ki bir nefer, bayram gibi bir yevmi mahsusta, ferik dairesinde bir ferik gibi padişahın bayramına gider ve lütfuna mazhar olur. Öyle de bir hacı, ne kadar âmi de olsa, kat-ı meratip etmiş bir veli gibi, umum aktar-ı arzın Rabb-ı Azîmi ünvanı ile Rabbine müteveccihtir. Bir ubudiyeti külliye ile müşerreftir. Elbette hac miftahıyla açılan meratibi külliye-i rububiyet ve dürbünüyle nazarına görünen afak-ı azameti uluhiyet ve şairiyle kalbine ve hayaline gittikçe genişlenen devair-i ubudiyet ve meratibi kibriya ve ufku tecelliyatın verdiği hararet, hayret ve dehşet ve heybet-i rububiyet, Allahu Ekber ile teskin edilebilir ve onunla o meratibi münkeşife-i meşhude veya mutasavvire ilan edilebilir. Haçtan sonra şu manayı ulvi ve külli muhtelif derecelerde bayram namazında, yağmur namazında, husuf küsuf namazında, cemaatle kılınan namazda bulunur. İşte şair-i İslamiyenin velev sünnet kabilinden dahi olsa ehemmiyeti şu sırdandır. Sübhane men ceale hazainuhu beynel kâfi ven nun. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahta'nâ. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصل وسلم على رسولك الأكرم مظهر اسمك الأعظم وعلى آله وأصحابه وإخوانه وأتباعه آمين يا أرحم الراحمين. Küçük bir zeyl. Kadir Alim ve Sani Hakim, kanuniyet şeklindeki adatının gösterdiği nizam ve intizamla, kudretini ve hikmetini ve hiçbir tesadüf işine karışmadığını izhar ettiği gibi, şuzuzat-ı kanuniye ile, adetinin harikaları ile, tegayyürat-ı suriye ile, teşahhusatın ihtilafatı ile, zuhur ve nüzul zamanının tebeddülüyle, meşiyetini, iradetini, fail-i muhtar olduğunu, ve ihtiyarını ve hiçbir kayıt altında olmadığını izhar edip, yekneksak perdesini yırtarak ve her şey, her anda, her şeyinde, her şeyinde ona muhtaç ve rububiyetine münkat olduğunu ilan etmekle, gafleti dağıtıp, ins ve cinnin nazarlarını esbaptan müsebbibül esbaba çevirir. Kur'an'ın beyanatı şu esasa bakıyor. Mesela, ekser yerlerde bir kısım meyvedar ağaçlar bir sene meyve verir, yani rahmet hazinesinden ellerine verilir, o da verir. Öbür sene bütün esbab-ı zahiriye hazırken meyveyi alıp vermiyor. Hem mesela sair umur-u lazimeye muhalif olarak yağmurun evkat-ı nüzulü o kadar mütehavvildir ki mugayyebat-ı hamsede dahil olmuştur. Çünkü vücutta en mühim mevki hayat ve rahmetindir. Yağmur ise menşe-i hayat ve mahz rahmet olduğu için elbette o ab-ı hayat, o may rahmet, gaflet veren ve hicab olan yeknesak kaidesine girmeyecek. Belki doğrudan doğruya Cenab-ı Mün'im-i Muhyi ve Rahman ve Rahim olan Zat-ı Zülcelal perdesiz elinde tutacak. Ta her vakit dua ve şükür kapılarını açık bırakacak. Hem mesela rızık vermek ve muayyen bir sima vermek, birer ihsan-ı mahsus eseri gibi ummadığı tarzda olması, ne kadar güzel bir surette meşiyet ve ihtiyar-ı Rabbaniye'yi gösteriyor. Daha tasrif-i hava ve teshir-i sehab gibi şuunat-ı ilahiyeyi bunlara kıyas et.